Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kana kĩwĩo kyaku kĩendee na kwaĩla. Nĩ saa ĩseo yavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3:30. Nĩũkũlya tũkwatĩanĩe ĩmwe kuma yu nginya mũthya. Ũla ũkũndethesya kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga. Nenda twambe kũsisya amwe ma maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Sacco kĩvathũkany'o sya ũkui kũendeea kũvĩtũkana nĩ kũya Tala. Walany'o wa kũtonywa nzanzo ya corona kwambĩĩw'a kĩwanzanĩ kya ngalĩ Masakũ. Mũndũ ũmwe kwĩthĩwa oaĩtwe na mwĩĩ wake kũtiwa vakuvĩ na mũsyĩ kwake nĩ kũya Kibwezi. Na ene nthĩ ma Mwingĩ kũendeea na kũthi mwendo mũasa kũmantha kĩw'ũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, twende kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ itũ tũmane mũkuvĩ 23915. Nthĩnĩ wa Facebook tũatĩĩe nĩ Mũtongoi TV na YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Twĩambĩĩa nĩ kana mũteti wa tene George Nthenge nũtiiwe nĩ thayũ kwĩ ũmũnthĩ. George Gregory Wilson Nthenge atiiwe nĩ thayũ mũsyĩ kwoo kĩsionĩ kya Buruburu, mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ũnaĩ anauma sivitalĩnĩ wa Nairobi Hospital, na vala ũnakwata ũiiti. Nthenge aĩ memba wa mbunge ya mbee va Kenya, na nĩ katĩ wa atongoi ala masangĩie kũandĩkwa kwa katiba ka mbee va Kenya. Myakanĩ ya 60, 70 na 80, Nthenge aĩ mũyũmbe wa kĩlio kya Iveti South. Katĩ wa atongoi ala matũma ngethi sya ũkiakisyo nĩ vamwe na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, ngavana wa kaunti ya Masaku Doctor Alfred Mutua, ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu, katĩ wa atongoi angĩ. Nthenge atiiwe nĩ thayũ e na ũkũũ wa myaka 94. Twĩendeea nĩ kana nĩ kwa kũsĩwa nduuthĩ kwa mũthenya wa kelĩ ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Tala. Maovisa ma volisi mailasimĩka kũũngamĩa maũndũ ma ũkui ĩtina wa kaũ katĩ wa athũkũmi ma sacco sya Makata, CAM na Naekena kwĩthĩwa na ivathũkany'o. Athũkũmi ma CAM Sacco na Naekena nĩmeũtũla atongoi mũtĩ maiweta kana mayũmatetea, na yu nĩmakũlya ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, alikĩle katĩ na kũmatetea. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa wĩthĩanu. Nĩngĩ ngũnengesya ndeto nĩ sya kũsĩwa mũthenyanĩ wa kelĩ mũsyĩnĩ wa Tala. Maovisa ma volisi mailasimĩka kũlikĩla katĩ na kũũngamĩa maũndũ ma ũthũkũmi, mwĩkanĩsyo mũvyũ wa ndeto na mũkũnzanĩo wa ngundi ũivĩtũkanĩa methonĩ ma athũkũmi aa. Operations manager wa CAM Sacco. Na nye yu kũkovika ũmũnthĩ nĩnzeng'ie. County government ya Masaku nĩyaleile matatũ syonthe iikuanĩa ivetulonĩ. Na mĩthenya ĩtatũ nĩmanenganie mwanya ngalĩ syĩtwa Naekana tũtesĩ syumĩte nakũ syũke ũkuanĩa kĩvetulonĩ. Nye tũyĩũkũlya atongoi ala me kĩvĩlanĩ kwambĩĩa ngavana Mutua, ala anini make, mamanthe ũndũ matonya ũtũtethya, nũndũ ithyĩ nĩtũthĩniw'e mũno. Na ngalĩ ii sitũ nĩ sya loan. Tũĩva loan nakĩ? Ketha ĩtũeteiwe ngalĩ 600, tũkothũkũmaa syo vaa Tala. Na ithyĩ twaaĩwe wĩa, ngalĩ sitũ syĩthi kyalo kĩmwe. Ama matatũ sya ikundi ya CAM Sacco maitũla silikalĩ ya kaunti ya Masaku mũtĩ ĩtina wa kwĩthĩwa ĩteũmatetea. No meũtũla mũtĩ, aa mavikie mũsyĩnĩ wa Tala ma Naekana Sacco measya kana ũthũkũmi woo nĩ ũvathũkany'u na mĩao. Tũyĩũkũlya silikalĩ ĩmanthe ũndũ ĩtonya ũtũtethya, na tũikũlya ketha ĩvatonyeka. Ovisi wa mũtwia mbaĩ, andũ make nĩmeũtũmĩka naĩ, nũndũ ii nĩ mbesa inengeniwe nĩ kana tũthĩnw'e. Na maikũlya nesa kana nĩ kyaw'o, nĩtwakũnie ripoti kana ngalĩ isu ina valũa wa ũkuana vaya, na ngui yambĩa nũkwĩtya valũa, na ũmũnthĩ ndaatwĩa kana nũkwatie valũa. Ithyĩ no twaasakũana, nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma tũthĩnw'a? Mwene nthĩ atandĩthya na akua maivũny'a kw'oko mũvuko ĩtina wa mathooa manini kwambĩĩa kũĩvw'a. Nĩmesĩ kana vai vata wa ngusanĩsyo na kwingĩva kwa ngalĩ sya ũkui mũsyĩnĩ wa Tala nũndũ ũla ũtonya kũkĩlya maviasala moo. Ta common mwananchi na andũ ma Tala nĩtwathĩniw'e mũno. Kuma Masaku lelũ nĩwaseũvie, kuma Masaku kũka Tala, yaĩle tha yĩ mbesa ta 150 nĩ kĩndũ fare. Twĩtw'a 300. Vatonyeka ata? Na kĩla mũno wene nĩ vandũ vakuvĩ, ona ũka na ndatĩka 20 kana 30. Kwoou, voka andũ matonya ũtũtethya. Kĩla mũndũ ena mwanya wa ũvungũa nduka vala ũtonya ũvungũa, vala vatonya ũtonya kũthũkũma. Na Kenya yonthe nĩ ya kĩla mũndũ. Kĩla mũndũ w'onthe nũkwenda ũmove. Na kĩla mũthenya twĩthaa tũendete. Na ĩla ngalĩ mathooa mambata ĩũlũ, twĩtembea na twĩthi kũla tũtonya ũthũkũma. Na twĩtwaa syĩndũ kũla tũtonya kũtwaa. Kwoou ta biashara ĩtha yĩ nziĩe, thooa wetha wĩ ĩũlũ wa transport kũthi area ĩla ĩngĩ. Kĩla maetie kũkũ mokie ũtũtetea, ala mokie kũũ mokie ũtũtetea. Nĩkwĩthĩwa tũtwĩtwe tũĩvaa mbesa mbingĩ, tũthi kuma Tala kũthi Ilovi. Na no tũmaũnge mũkono nũndũ tĩĩva meũtũĩvya mbesa nini. Nĩmeũtũĩvya mbesa nini kũlĩko ũndũ tĩnaĩvaa tene. Kwa hivyo hatuwezi umizwa tukisikia. Hii ni change na lazima tukubali change. Lazima tukubali change. Ĩvyũvĩ yĩendee na kwĩkathĩĩa amwe ma mũika ala makwatie wĩa nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũũ wa ngalĩ, measya kana ve vata wa makundi ma ngalĩ kwĩkala vamwe na kũola ngusanĩsyo ii kenda kwaĩlangya ũthũkũmi ũũ woo. Sacco ĩĩ yũkie nĩyetie maendeeo vaa, nĩ employie youth ĩĩ. Youth ĩĩ ĩnekalaa mana ĩtena wĩa, lakini nũndũ nĩmokie, nĩma employie imwana mbingĩ. Na twenda atĩĩ, vai haja ya andũ mekalae makorofishanĩte, andũ moke maikale nthĩ manene, na metĩkĩlana makwatĩanĩe fare, entha nĩmotheesya moke 200, moke 200, makuane na 200 onthe, na makwĩntha kwĩna mũuo nthĩnĩ wa Tala. O na wĩ o vo, amwe ma athũkũmi ma ngalĩ ii sya Kamu Sacco namo nĩmavikĩie kũtheesya mathooa ma ngalĩ kuma mũsyĩnĩ wa Tala kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi kũvika silingi 100, ĩndĩ no maendee na ũlalakwa. Syĩvo sya kubalĩ, nũndũ vathũkie, no tũkubalĩie. Ĩ, vathũkie. Ĩ, mbaya ni mbaya, lakini Akamba tũvungue metho tũkanyanyaswa. Fungueni macho Akamba. Kikuyu kwene Kikuyu, ni wa, Kisai wa kuna kwene Kikuyu, kwene Kikuyu. Lakini fungueni macho bwana. Eh? Ka imagine ngalĩ kuma kwa kule kuko na madharau. Maembe ũtũvũa. Asikali matũtethya. Ya mwa mwenye. Tafadhali fungueni macho. Mũtongoi TV kuma mũsyĩnĩ wa Tala nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ maũndũnĩ ma ũkui nĩ kana ĩtina wa ngalĩ sya ũkui wa ene nthĩ kwambĩĩa kũkua ta tene kwĩ ũmũnthĩ, ĩseso ya kũsanza athũkũmi ma ngalĩ o vamwe na kũa nzanzo ya kwĩsianĩa na ũwau wa corona nĩyambĩĩa kĩwanzanĩ kya mbasi mũsyĩnĩ wa Masaku. O kavindanĩ kau, minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kaũntinĩ ya Masaku, Doctor Kituku nĩwatavya kana nĩwavyaĩa ĩtheka nzeke ila ateti methĩĩtwe mainyaĩĩkya syũkonia ũiiti kaũntinĩ ya Masaku. Ndaweta mĩvango ĩla yaĩlĩte nĩyĩkĩĩtwe nĩ kana kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mevo. Ĩngĩ nĩwakũlya ateti mevete kana mavetange ngewa sya ũteti mũvĩanĩ wa ũiiti. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kaũntinĩ ya Masaku, Doctor Anson Kituku, nĩwavyaĩa ĩtheka nzeke ila syĩthĩĩtwe siinyaĩĩkw'a nĩ ateti syũkonia ũiiti kaũntinĩ ya Masaku. Ndaweta kana mĩvango ĩla yaĩlĩte nĩyĩkĩĩtwe nĩ kana kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mevo. Ĩngĩ nĩwakũlya anasiasa mavete ngewa sya ũteti mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti. Na tũmũsonge na ĩvinda. No ĩthĩa twĩkũlya atongoi wĩthĩe mekĩta kũete solutions, mate ũkĩta kwambĩĩa kũkita ũiiti. Na ĩndĩ ndimina ndikũlya ateti maitũ ma siasa, tũeke kũlikya siasa masivitalĩnĩ maitũ, nũndũ twĩkenga andũ. Ta kĩu mwĩw'a naweta mũũ ũsu wa kuma na kũu Kyevalũki. Ũnakengiwe ũũ sivitalĩ sya silikalĩ ya Masaku, ina itanda, ina kyaũ. Nũendie vau sivitalĩ ya private, tũvesa tũla twĩ tw'onthe twatũtonya twathelaa. Na yu nũsu asyokete sivitalĩ ila yitũ vala ũnakenga vai ndawa vo ndawa ivo syusĩe. Asante. Ĩngĩ kũkonya thĩna ũla wĩthĩĩtwe ĩkũmbĩlĩte ene nthĩ aingĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masaku wa ũkosa ndawa masivitalĩnĩ, Doctor Kituku nĩwaelesya kana thĩna ũsu nũĩthĩwa ndũthĩnĩkĩwa ungu wa kĩlungu kya kyumwa kĩmwe, ndatũla mũtĩ mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ndawa vaa nthĩ ya Kenya, KEMSA. Twĩsĩ kana ve mwĩao wavĩtũkĩtw'e nĩ mbunge watwĩa kana yu silikalĩ, sivitalĩ sya silikalĩ, twaĩlĩte kũaa ndawa sitũ kuma mũvĩa wa KEMSA peke yake. Na no twonete ithyonthe, nũndũ nĩtwĩloelaa TV na kĩla vandũ, kana KEMSA yĩ o na mathĩna maingĩ. Na yu kwa ũmũnthĩ, tweetya ndawa mĩthemba twasĩte 10 kuma KEMSA. KEMSA yĩmbwa ĩtonya ũtũnenga o ndawa mĩthemba ĩtano peke yake. Kwoou nũngũkũlya o ateti ala methaa ku kũseũvĩw'a mĩao, vandũ va maende kũu mathikonĩ kũla kũngĩ mayasya nee kũi na kyaũ, maĩle amba ũthi makamba ũvĩndũa mwĩao ũsu ũkethĩa no tũũwe ndawa kuma KEMSA, nũndũ KEMSA no nzeo nũndũ nĩtwaa ndawa nginya sivitalĩnĩ. Atwĩthĩe wa metho na kwĩsya maũndũ meũkonia ũwau wa corona nĩ kana kwĩ ũmũnthĩ kaũntĩ ya Masakũ nĩyambĩĩsye ĩseso ya ũnengane nzanzo kwa athũkũmi mũveanĩ wa ũkui, mũno mũno mateleva, makanga na athũkũmi angĩ kĩwanzanĩ kya ũkui kya mbasi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Makanga, mateleva na andũ ma bodaboda onthe nĩmakwata nzanzo nĩ kenda wĩthĩe nasũvĩĩku. O ĩngĩ nĩtwĩsĩ kana kyumwa kĩngĩ kyũkĩte, Devolution Conference yĩthĩwa kaũntĩ ya Makueni, ĩla na atũi maitũ vaa, na nĩtwĩsĩ matatũ mbingĩ nĩmbwa ikua andũ kũmatwaa katika Devolution Conference ĩsu. Na ĩkyo kĩtumie ĩseso yĩĩ yĩũtetheesya mũno wĩthĩe andũ ma matatũ ĩla meũkua andũ nĩmembwa me asũvĩĩku wĩthĩe maikwatya andũ asu angĩ corona. Asante. Ĩseso yĩĩ yambĩlĩĩlw'a na yĩtha yĩtwaĩw'a isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o sya mbasi kĩvo kĩsese kĩĩ kya Masakũ, Tala, Mũlolongo, vala kwosa kwa nzanzo ĩsu kũendee na kũthingĩlĩĩlwa. Ngano ĩno tĩtonya ũsiĩa mũndũ, nũndũ ona angĩ mekũka, o aa makũnaa viasala vaa, ndũtonya kwĩwa yie ndwĩkwata. Onthe nĩmekũkwata, lakini target yitũ mbee na andũ ma matatũ, na ĩndĩ ala angĩ mekwenda singano no makwate vaa kĩwanzanĩ. Waletea hapa karibu, na tunashukuru maana wamejitokeza vizuri, conductors wetu, hata wale vijana wetu wa kupakia magari hapa kwa stage, tumeona pia wamejitokeza. Hawkers pia tumeona pia wamejitokeza, na tunataka hata abiria wale hawajapata chanjo pia wajitokeze. Vile serikali walitukubalia tubebe full capacity, hatutaki serikali waone ni kama we are not responsible. Tunataka kwa ile self regulation ya SACCOs waone sisi ni watu tunajua kujipanga, sababu hatutaki pia huu ugonjwa uenezwe kwa magari zetu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma vaa kĩwanzanĩ kya ũkui kya mbasi. Mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweethĩwa e mũae na mwĩĩ wake ũkatiwa ũtee wa lelũ vakuvĩ na mũsyĩ kwake sokonĩ wa Kibwezi. Kĩko kĩĩ nĩkyaĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa kamishena wa Kibwezi, Vitalis Ogur, vala wenda w'onthe wĩna maũvoo ĩũlũ wa umo wa kĩko kĩu kũkũna livoti kwa volisi ũkunĩkĩli ũendeeye. O tondũ Kennedy Mũlinge ũkũtũelesya, mwĩĩ wa mũndũũme ũsu nĩwatwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kibwezi Funeral Home nĩ ngalĩko sya Kĩunduanĩ. Ũkunĩkĩli nĩwambĩĩsye kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ ũla weethĩwa e mũae na mwĩĩ wake ũketw'a ũtee wa lelũ vakuvĩ na mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Makelenzu, sokonĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Kwĩanana na ngũsĩ ya itho nĩ kana mwĩĩ wa mũndũũme ũũ na ũla e mũtandĩthya sokonĩ ũũ wa Kibwezi weethĩwa ũiĩtwe kamotanĩ kake wĩna maũmĩsye mai ma kũtemangwa kyongo ũtee wa lelũ vala vekũĩkĩĩka mũtandĩthya ũũ ta ũwaiwe ũtee na mwĩĩ wake kwilĩĩlwa kamotanĩ kau kake nĩ kana kĩkale ta ũkwatie mbanga ya kamota. Mũndũ ũũ ũkwie vaa e mũtũi wakwa, etawa Mũsembi, na nde ũthũ na mũndũ, ĩndĩ nĩtwoona kana nĩ ta wĩkie kũawa, na aetwa ailĩĩlwa motanĩ, nũndũ mota ĩsu o na ndĩ ndine vandũ, ĩndĩ nĩ ta wĩkie kũawa na ooka ailĩĩlwa vaa motanĩ. Nĩtwoona ta etemetwe vaa mũtwe malelĩ na ĩvanga. Nĩkyo kĩtumi tũkwona ekie kũawa na ooka aetwa vaa. Nũndũ nde na ũthũ na mũndũ, ĩndĩ ketha e na ũthũ na andũ angĩ, na makamũaa na makamũete vaa. Kumana na kĩĩ, yu ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ mena wia ĩũlũ wa ũseseei woo, vala menda maovisa ma volisi kũlũlũmĩĩlya ũseseei kĩsionĩ kĩĩ. Wia ũla twĩ naw'o kĩsionĩ nĩ kwĩtha nĩtwoona nĩ ta wĩkie kũawa, na yu nĩ ta ve andũ maumĩlile mekũaa andũ vaa nzĩanĩ. Nũndũ o na tene ve ĩvinda mooaĩawa o vaa, na yu nĩtwĩ na wia mwingĩ, twenda silikalĩ ĩtũtetheesye wia ũsu ũtũthele, nũndũ twoona ta wĩkie kũawa na andũ athũku. Kĩĩ kĩĩ na thĩna wa kwĩthĩa andũ me na wia, lakini nũndũ wa kĩĩ kyeethĩwa kya ũmwe wa kĩsio kĩĩ watiwa nĩ thayũ, nĩkũtonya kwĩthĩa kwĩna mathĩna. Kwoou nĩtũũpleadia silikalĩ tambĩĩsye na vala ve assistant chief, chief na silikalĩ ĩla nene matonye kũtũtetheesya nthĩnĩ wa kwĩthĩa kũlinda kĩsio. Kĩko kĩĩ nĩkyaĩkĩĩthiw'e nĩ mũnini wa kamishena sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Vitalis Ogur, ũla aineena na andĩki ma maũvoo waweta ta kĩko kya kũseng'ya nũndũ kwa ĩvinda yĩasa vayĩthĩĩtwe ũvungũlu wa ũseseei. Tunasikitika kwamba leo tumeweza kupoteza mwanaume ambayo ni wa umri wa makamu kwa kile ambacho tunaona ni kama ni uvamizi katika hii eneo ya Kibwezi, na ni kitu cha kusikitisha kwa sababu hatujakuwa na issues ambazo ziko hapa. Vala wenda mũndũ w'onthe wĩ na ũvoo ĩũlũ wa kĩla kĩtonya kwĩtha kyothotheie kĩko kĩĩ, kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kavindanĩ ka ũkunĩkĩli wambĩĩsya. Kwa sasa hatujaweza kujua ni nini kilichotendeka, lakini pia ningependa kuwaomba wananchi na wakazi, kama kuna mtu ambaye maybe ako na any report leading, maybe kama kulikuwa na maybe ugomvi hapo mbeleni ama nini, aweze kupiga ripoti kwa polisi na hata kwa pale kwa ofisi ya jinai ama DCI. Kavindanĩ kau nĩwenda andũ kũeka kwosa matambya ma kĩmĩao mokonĩ moo, ayumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala meũtwaĩĩsya syĩko ta ii, aiweta ta mekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Ningependa kuwarai wananchi, tafadhali tuache kuchukua sheria mikononi, kwa sababu hayafai, na tuweze kuishi kama mandugu na madada. Lakini pia ni onyo kwa wale ambao wako na hiyo tabia, hatutaweza kuendelea na maybe tuweze nini visa kama hizi katika eneo yetu. Tutakufuatilia na ole wako, utaweza kujuta. Tafadhali, kwa hivyo muweze kukoma kwa hiyo tabia, kwa sababu hii hatutakusaza, hatutakuachilia tena. Kumana na kĩko kĩĩ, ekali ma kĩsio kĩĩ mena wia ĩũlũ wa ũseseei woo, wia ũla ũsũngĩo woo nĩ mũvea wa ũseseei. Ndilipoti ya Mũtongoi TV kuma maovisinĩ ma mũvea wa ũseseei vaa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Ene nthĩ ma Ngutani Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩmeũlasimĩka kũtembea kwa mwendo wa mbee wa kĩlomita 10 kũmantha kĩw'ũ ĩtina wa ũsĩ ũla manaumasya kĩw'ũ wa Kĩthioko ũla wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Masakũ kũng'ala kumana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ ũsu. Ene nthĩ asu nĩmakũlya silikalĩ ĩlikĩle katĩ na kũmetana na mũo ũsu wa kĩw'ũ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa ũliku. Kavindanĩ kaa kũndũ kwingĩ kwĩkũmĩlĩtwe nĩ mũo wa kĩw'ũ va Kenya, ĩtina wa mbua kũlea kua nesa, yu ekali ma Ngutani ĩla ĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩmamĩĩe silikalĩ ya kaunti ĩno ĩlikĩle na kũũngamya ũkua wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kĩthioko, ũla wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti ya Masakũ. Ũũ nĩ ĩtina wa ũsĩ ũũ na ũla ũvĩtasya kĩla ĩvinda kana permanent river kũng'ala ĩtina wa kĩthangathĩ kũkuwa ũsĩnĩ ũũ. Kwĩanana na ekali ma kĩsio kĩĩ, ũsĩ ũũ nĩw'o wĩthĩawa mekwetye na mũno ĩvinda yĩĩ ya thano. Ekali aa nĩmasisye kana meesĩ makaumasya kĩw'ũ va, nũndũ ũsĩ ũũ na ũla yu kĩthangathĩ kĩminĩte kũtavwa vyũ nũng'alĩte. Felistas, na ũla nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩĩ, nĩwakũlya ndongoi sya kĩsio kĩĩ syĩlikĩle na kũũngamya ũkua wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ ũũ. Na yu kũsĩ kũũ kwa Kĩthioko itwĩthĩĩtwe twĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Kũsĩ kwakuiwe kĩthangathĩ kyathela. Yu kũndũ kũũ kũkavũkĩte mũno, indo sitũ isiendee na ũkw'a. Na yu ona twatũmana livoti kwa kaunti, wona kĩatĩ kaunti waitũ vaala Mũngĩ Ngilũ, wona ndew'aa vata witũ, ona ndethaa eũsungulĩka, no tũkwĩkalanga matinga mekwĩtĩka, meũkua kĩthangathĩ, kĩthangathĩ tũtesĩ kĩkuawa kĩũviwa kũ. Yu twĩĩkania ata? Nũndũ ithyĩ tũte na silikalĩ ĩtũtetea. Nũndũ yu tũkwĩkania ata? Vaa tũkie saa 7 sya ũtukũ, tũkĩte ũmanza kĩw'ũ. Yu mang'oi me vaa maũngamĩte, navo vaĩ kĩw'ũ ku twĩkĩnza va? Yu ithyĩ twanengane livoti, tũtetewe. Ngũnavikĩwe i livoti ĩsu, na Kalũkĩ eũvikĩwe i livoti ĩsu. Tũmanzĩwe ũndũ tũkwĩka, kĩthangathĩ itwalea. Nake Catherine Mũtũa nĩwasya kana nĩmethĩĩtwe moothi mbee wa kĩlomita 10 kũmanza kĩw'ũ. Ona vai kĩndũ kyoneka. Kĩthangathĩ kyonthe kyathi, na vatiwa ndaka. Kĩla ũsĩ ũnaetie, ũnaetie ndaka. Ĩlimba. Na yu no kanyeki kakeũmea vano, indo sitũ syĩ na vandũ inyw'a. Na twĩthĩĩtwe tũũthi kĩlomita 10 na kĩndũ, tũũthi ũmanzĩa indo sitũ kĩw'ũ kũla kwĩ ndovoi. Na tũnaĩ twavingũĩwa kĩw'ũ kya Songea vaa vakuvĩ. Twamanya kĩw'ũ nũndũ ikyokanga vakuvĩ tũkanyithasya indo na tũũtava kĩw'ũ kya mũsyĩ. Lakini kĩw'ũ kĩnavingiwe na twĩsĩ vanaatĩĩiwe nzĩa myaũ kĩũvingwa. Nũndũ ithyĩ ta iveti, tuma mũsyĩ kĩoko. Tũũthi, tũũmanza kĩw'ũ, tũkũka ũvika isaa 8, na nũtiie kana kanini. Kana kau no keteele kese kũka kwonga, na kekũka ũnyw'a ũsũũ. Yu kwoou, na indo ila syĩ vau mũsyĩ siendee na kũnyaũkĩwa nũndũ ve vandũ syumya kĩw'ũ. Kwoou twĩkũlya, matinga ma vaa mũingo ma Machakos County maũngamw'e, maikasyoke ũtava kĩw'ũ vaa Kĩthioko, maikasyoke ũtava kĩthangathĩ vaa Kĩthioko. Na kwoou, nao tũendee na ũthĩnany'a na matinga, nao kĩw'ũ tũvingũĩwe vala kĩtonya kwĩtha kĩnavingĩliwe. Tũetewe kĩw'ũ kya Songea, tũendee na ũtũmĩa kĩw'ũ kitũ ũla ũndũ tũneekwatasya ũtũmĩa. Na maisha mekũendeea, nũndũ twĩ na thĩna wa nzaa na twĩkwenda thĩna ũngĩ wa kĩw'ũ. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Ngutani, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Twĩ o maũndũnĩ ma kĩw'ũ, nĩ kana kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ekali ma kĩsio kya Bangladesh, kauntinĩ ya Mombasa, na ala meĩ na ũthatu mwingĩ nĩmatwaĩĩsya maandamano na mavinga lelũ wa kumaalũka na kũlika Mombasa kũthi ngalĩkonĩ sya mũsyĩ wa Ilovi, maiteta ĩũlũ wa kwĩthĩwa mate na kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa. Ene nthĩ asu nĩmaweta kana kwĩthĩwa mate na kĩw'ũ kya kũtũmĩa nĩkũtumĩte kwetethya mĩkalĩle yoo na kwĩthĩwa maikwatwa nĩ maũwau, vala makũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na ila nene kũlikĩĩla na kũmetana na thĩna ũsu wa kĩw'ũ. Joseph Kĩtheka ena ĩlivoti kwa ũliku. Kwĩ ũmũnthĩ maũndũ nĩmambie kũtambaĩka masaanĩ ma kĩoko kĩsionĩ kya Bangladesh kĩla kĩ kũya Mombasa, lelũnĩ mũnene wa kumaalũka Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ene nthĩ ala me na ũthatu mũnene malikile malelũnĩ mailalamĩkĩa kũkosekana kwa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu. Siwezi kupata maji hata ya kunywa. Hata hivi saa hii, ndani ya nyumba, nguo zimejaa, zinanuka, vyombo vinanuka kwa sababu ya maji. My friend, hii drum yangu imekaa hivi for 5 years. Hakuna maji. Hatuna, mtoto wangu anaenda shuleni akinuka mkojo. Bwanangu anaenda kazini kama ananuka, my friend. Hatuna maji. Serikali tuletee maji, we are demanding. Yes. Ene nthĩ aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmawetie kana kwa ĩlungu ya myaka 5 yu, na methĩĩtwe maitetheew'a na kĩw'ũ nĩ mwene nthĩ ũmwe wa ngoo ya ũlau. Maiweta kana yu kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ mbĩtu, mayĩla ũmwona yu, kĩndũ kĩla mawetie ta kĩetie mũvũvũano mũnene kĩsionĩ kĩu. Na maji, kuna msamaria mwema ambaye aliyekuja hapa akawa amejitolea kutusaidia tangu wakati hii barabara ilibomolewa na ile bomba la maji likatolewa. Tukaambiwa hilo bomba la maji litaletwa wakati barabara imeisha. Saa hii hatujawahi kuona hilo bomba, hatujawahi kuona maji. Mombasa Cement wamezuiliwa kulipa, napo pia amelipa. Sasa njia zote mahali ambapo anaweza kapitia akileta maji Bangala, hatuelewi atapita na wapi. Yu ene nthĩ aa nĩmavikie na ũmĩkaĩla silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na ĩla ya katĩ kũlikĩĩla ũndũ ũũ na kũmatethya kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Hapa Marekani hapewi, Kilifi hapewi, sababu ya makateli. Siasa imeingia ndani ya hii maji. Tunaomba Mombasa County akuje hapa tuongelee kuhusu janga la maji la Bangala. Tunasema kuwa tunataka hii matter iwe solved, manake mabomba ni ya zamani, tangu uhuru hazijageuzwa, mambo ni mengi, makateli ni wengi, corruption ni mingi. Tunapika na maji ya kisima, nyathina ndio watoto wangu wanahara. Saa hiyo watoto wangu wanahara, hata mwingine amelazwa hapa hospitalini. Tunataka tu maji. We don't want money ama food. Food nani supply. Tunataka tu maji. Maji. Kama kazi wameshindwa kutupatia, tunataka tu maji at least. Maji ni uhai. Ngilivotea vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. We, ene nthĩ asu mamanthĩwe ũndũ meũkwata kĩw'ũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu yĩkũtũnenga ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ĩkũmbĩ ya siasa. Mukikosa kushikana, mutashindwa na huyu mtu. Mahasla. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. Kalonzo will not run alone. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu, tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi. I'll be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Naanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Wĩa ũũ wa saa syonthe nĩ kwĩvanga atĩ tĩĩvanga nĩ kana tũsinde Ruto. Tĩĩvanga nĩ kana tũvingĩe Ruto. Itafanywa namna gani? Tĩĩvanga tĩke kĩndũ kĩu kĩongela Ruto nguma. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Honoring of NASA commitments has not been done. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema NASA imekwisha, haijakwisha. Ngeetya kĩvĩla nĩtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Inyw'ĩ aũme, a Mutua, a Mheshimiwa Kivutha Kibwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩthyoka, twĩthi twĩthyoka mwĩyone. Kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise, o namo ũkamona vaa ĩtina. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wimbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩsombesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Browse bila was na Safaricom. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye ĩmwe na tũyenda kũneenea kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Tũyendea nĩ kana minista wa mũuo vaa Kenya, Fred Matiang'i, nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ, Doctor William Ruto, ĩũlũ wa ũla ũthũkũmĩte ene nthĩ ma Kenya nthĩnĩ wa iwango syoo sya kĩwĩa kwa oyu. Matiang'i nĩwaweta kana kuma ĩla Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta wamũnengie ũtonyi mwingangĩ na mawĩa maingĩ ma silikalĩ, nĩwĩthĩĩtwe aikũsĩĩa maendeeo maingĩ vasianĩw'a na Ruto, ũla wamũweta ta wĩthĩawa aithĩny'a athũkũmi na mbũmbano sya kũtwaĩĩw'a ũtukũ. Ũu wavika mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ndambũka ya Ruto kũthi nthĩ mũtũi ya Uganda kwĩthĩwa ĩnatambaĩkie. Benjamin Mwaka nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kaũ wa nũũ ũla ng'ũũ kĩ ũtongoi silikalĩnĩ katĩkatĩ wa mũnini wa President Doctor William Ruto na minista ũsesei wa nthĩnĩ Doctor Fred Matiang'i nĩweeyumĩlya ĩngĩ ũmũnthĩ. Matiang'i aineenea kyathĩnĩ kya kũvingũa wambĩĩsyo wa wako wa nyũmba sya maovisa ma volisi Mũtanu Industrial Area vaa Ilovi nĩwakima o mũno, aiweta Ruto tongoinĩ wa kuma mwakanĩ wa 2013 kũvikĩa 2017, ndaatethya wĩa o na ũmwe kũtetheesya silikalĩ kũtwaĩĩsya na kũthengeesya mĩlati mingĩ ya maendeeo kũla kwĩ ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. In the past, before Executive Order number 1 of 2019, contractors were shaken down left, right, and center for hundreds of millions of shillings. They were called to some houses in upmarket estates here in Nairobi to be shaken down, to pay kickbacks and so on. And we lost a lot of time because of that kind of thing. And that silly way of doing public things persisted for a while. Unfortunately, because that has not happened in the last 4 years, you can see the amount of infrastructural work that has been done. Go to Kisumu and see the port. Look at the revival of the rail line all the way to Nanyuki. Look at the speed at which the expressway is moving. Look at countless kilometers of roads that have been worked on. Look at the completion of the work in Lamu Port. All because contractors are left to do their work. Aikathĩĩa ĩtambya ya President Uhuru Kenyatta kũmũnenga ũtongoi mwingangĩ wa kũũngamĩa o na kũvikĩĩa kũtwaĩĩsya mbũmbano sya nzama ya maminista kwĩ mwambĩonĩ wa mwaka wa 2019, Matiang'i eweta kavindanĩ kaa andũ ala mena wendi wa kwambĩĩsya mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo vaa Kenya mena mũuo ĩla meũneenany'a na silikalĩ kũkwata ũthei wa kwĩka ũu, ũvathũkany'o na ĩvindanĩ yĩla mũnini wa President William Ruto waĩ mwathanĩ ũsu. That bad habit that almost destroyed our country in the past, perpetuated by some people we all know, of shaking down contractors, taking kickbacks from contractors and frustrating contractors and so on, ended with the Executive Order number 1 of 2019. And because of that, we are also moving in that direction to ensure that public sector projects are implemented the way this one is going to be implemented. Completed on time, no excuses, no variations, and no jokes. No kyumwanĩ kĩvĩtu, vala Ruto ũneethĩie konanĩ nthũku na silikalĩ, ĩtina wa ndambũka yake ya Uganda kũkima ngũta na ũmwe wa anyanya make, Harun Aidin, mũtandĩthya kuma nthĩ ya Turkey, na ũla ũnakonanaw'a na ũmamai kũkwatwa na ĩtina kũkuthũa kuma vaa Kenya. Kwa ngalĩko ĩngĩ, mũnini wa President William Ruto ethĩĩtwe aitũla mũtĩ atongoi amwe silikalĩnĩ ta Minister Fred Matiang'i na mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Doctor Karanja Kibicho kwa kwonzya na kũvũthĩĩsya o ũndũ ũmwe na kũkinyangĩa nthĩ mwanya wake ta mũnini wa President silikalĩnĩ, mũno mũno nthĩnĩ wa taamu ĩĩ ya kelĩ ya ũtongoi wa President Uhuru Kenyatta. Alipoamua ya kwamba yale majukumu ambayo nilikuwa ninafanya ipelekwe kwa ofisi ya Matiang'i, ulisikia mimi nikilalamika? Si nilikubali. Nikasema, "Basi, hiyo ndio tutafuata namna hiyo. Tunaunga mkono. Wacha hiyo kazi iendelee vile." Unfortunately, wale ambao walipatiwa nafasi hiyo, either kwa kutojua ama kwa kukosa capacity, ama kwa kuzembea, hawakutekeleza wajibu huo. Ndio sababu hiyo mpango kubwa tulikuwa nayo sasa iko katika mahali ambapo hapaeleweki. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya The United Green Movement Party nĩyeethĩwa ĩineena ĩũlũ wa walany'o wa nzama ya ũsakũani ya IEBC ĩũlũ wa ilovia ila ivangĩĩwe kũtwaĩĩsya ũsakũani mũnene ũkĩte, vamwe na ilovia ila ateti makethĩwa maitũmĩa kũtwaĩĩsya kampeini syoo. Kyama kĩu nĩkyaweta kana mbajeti ĩsu yĩ ĩũlũ mũno na mawalany'o ma ilovia ala manenganĩtwe nĩ IEBC nĩmeũsiĩĩa amũika aingĩ ala mena wendi wa kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o vala makũlya mbajeti ĩsu ĩvikĩĩe na kũsiw'a ĩngĩ. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ambunge ma kũkunĩkĩla maũndũ ma mĩao mbungenĩ nene nĩmeeyumĩlya na kũleana na mbanjeti ya ũsakũani wa 2022, na ĩla ĩnavikie na ũsomwa nĩ mwene kĩvĩla wa mũvĩa wa ũsakũani na mĩvaka vaa Kenya, Wafula Chebukati. Matongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Charles Njagagua, ambunge aa nĩmaweta kana mũvĩa ũũ wa ũsakũani ũkwenda kũvinyĩĩa konanĩ nzama ĩno nĩ kenda yonekane ta ĩnaleile kũvĩtũkĩthya mwĩao ũsu, maiweta kana nĩmo mananenganie mũtalatala ũũ ĩvinda yĩsele. Regulation which was published by IEBC is a nullity, and I second that we annul it. Honorable Undo, any comment? For sure, there was no other way out, because we can't allow an illegality and constitutional provisions to find their way into our legal system. Unfortunately, we need to annul, let IEBC go put their house in order. Chair, it is good for you to put it on record that it is not necessary that Parliament is against campaign limit finance, limitation of campaign financing. No. It's just that things have to be done within the law. And so analysis is the way to go. Nayo IEBC ĩweta kana ta manaatĩĩe mĩao yonthe ĩla yendekanaa, mayĩweta ta manavikie na ũmĩkony'a nzama ĩsu kwĩanana na mĩao ũndũ yendekethetye. As a commission, we sat down, prepared the amendments, submitted those amendments to Parliament on 21st of August 2020, and we've been following up this. It's unfortunate that up to now they have not been tabled before the House or acted upon. I think IEBC wanted to paint Parliament as the bad one. So they're acting out of time and without any, even blinking their eyes, they want to push things to Parliament. And that is the mischief we were reading in the one publication gazettement, and actually gazetting without coming to Parliament for approval. Kwĩ wa kwambĩlĩlya, nzama ĩno ya IEBC nĩnavikie na kũsoma kĩmanza kya mbesa ila ikwendekana kwa kĩla mũteti ũkwĩtya kĩvĩla myanyanĩ kĩvathũkany'o mwakanĩ ũsu twendete wa 2022. Nothing stops the commission from varying the limits and regazetting by way of corrigenda or otherwise. As we speak today, they are out of time. Even if we take whatever decision, even if we approve them, they cannot be gazetted within a period of 12 months. Therefore, these draft regulations are also out of time. These regulations are ultra vires from the beginning, as in they are outside section 5, and they are not, there is no even point of debating them because from the beginning they are faulty. Nakyo kwa kĩla kĩkwonekana ta kũendeea na kunĩĩa ngũ ũndũ ũũ, kyama kya United Green Movement Party nĩkyeyumĩlya na kũtũla nzama ĩno ya IEBC mũtĩ ĩngĩ kwa kĩla mekũweta mbanjeti ĩsu ta yĩ ĩũlũ mũno, maiweta ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa ndoto sya amũika ala mekwenda kũũngama ivĩla syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Na 50, na tunafikiria ya kwamba tunawapatia nafasi kuchagua viongozi ambao watawasaidia kupeleka nchini mbele, na ni wakati mpya wa kuanza kuendelesha na kupeleka nchi yetu kwa ile njia ya mwafaka wa kukua na kukuzwa kwa uchumi na kupata ya kwamba elimu ni ya kisawasawa na vijana pia wanapata elimu ya ambayo inawasaidia kupata makazi. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Women Rep wa kaunti ya Masaku, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwakũlya atongoi kũĩkĩĩthya kana ilovia sya basari nĩsyanengwa ala avinyĩĩe na kũolanga ũlũsani ĩũlũ wa maũtethyo ala meũnewa andũ avinyĩĩe. O ĩngĩ, Kamene nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masaku kũmatethya ala mena mamutha ma mwanya ĩtina wa kwĩthĩwa methĩĩtwe maikũlya ilovia syoo kũu syaendie. Kamene aneena ĩtina wa kũkomana na makundi mbee wa 60 ma aka ũtũinĩ wa Mwishoni, Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Aineena ũtũinĩ wa Mwĩsani kavindanĩ kala ekomanĩte na amwaitũ, Mwanũ Joyce Kamene Kasimbi nĩwathingĩlĩĩla kana ilovia ila inenganawe kũkwata mbau kĩsomo sya mbasarĩ nĩsyaĩle kwĩthĩwa inengwa ala avinyĩĩe ta ala mena mamutha me mwanya, o vamwe na mĩsyĩ ĩla ĩngĩ ĩna mathĩna kĩvathũkany'o vate kũlikya ũlũsani nthĩnĩ wa ũnengani wa ilovia ii, kwĩthĩwa amwe makaya kana nĩvethĩawa na kĩmanyano ĩla ilovia ii syendee na ũnenganwe. Nĩ ngewa ya bursaries. Bursary ila twĩthwaa twĩ nasyo ovisinĩ nĩ sya needy kana ala avinyĩĩe vyũ. Nthĩnĩ wa community itũ nĩtwĩsĩ twĩ na PWDs. Nĩtwĩsĩ nesa twĩ na syana total orphans, na asu nĩmo ngwasya tĩmanenge nafasi na tĩmanenge kipaumbele, nũndũ nĩtwĩsĩ ve mĩsyĩ ĩmwe mbinyĩĩe naĩ vyũ. Aka ala angĩ ndiwa methĩawa me avinyĩĩe namo matakwata ilovia sya kwĩyũkĩlya. O ĩngĩ Joyce Kamene nĩwasya kana ve mũtalatala ũendee na ũneenanĩw'a namo methĩwe maikwata ilovia ii o ta andũ ala angĩ. Nĩneethwa naemaelesya twĩ na mũswada kana mindo mwĩao ũendee na ũsiw'a ũndũ ũtonya kwaĩlw'a nĩ kenda tũtetheesye aka ala ndiwa. Twĩ namo nthĩnĩ ya mĩsyĩ yitũ na nthĩnĩ wa community, na mũno mũno kũu Machakos County, mevo na matakwataa support o na ĩmwe. Naitũ twĩasya o ũndũ andũ ala akũũ makwataa support, aka ala ma mũika, na mũno mũno ala needy na ne ndiwa, nũseo ũkethĩa nĩmatetheew'a nĩ silikalĩ. Andũ ala me mamutha me mwanya namo nĩmethĩĩtwe maiweta kana maivikĩĩa kũkwata ilovia ila ivathĩĩwe ngalĩkonĩ yoo. Na yu ndongoi ĩno nĩyakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masaku kũĩkĩĩthya kana kĩnandũ kĩla kĩvathĩĩwe kwa aa me mamutha me mwanya nĩkyamavikĩa na kũmatethya ĩvindanĩ yĩla maendee na ĩtya ũtethyo. Na nĩneethwa naneenany'a ĩla program twĩ nayo ovisinĩ ya ũtetheesya PWDs kana alemavu. Vaa nthĩnĩ ya kĩsio kĩĩ kya Matũngũlũ, ve mĩsyĩ 12 ya benefit. Na tweasya ũũ, tĩw'o mũyo keka nĩtĩvikĩa kĩla ũmwe. Na nũndũ tĩimavikĩa, na nĩtĩsĩ kĩnandũ kya PWDs kana alemavu, ve kĩla kĩthaa kĩ nthĩnĩ ya county government. Nayo county government tĩimakũlya malike, masisye kũla tĩtavika, namo wĩthĩe nĩmamasapoti, nũndũ nĩtwĩsĩ ĩvinda ta yĩĩ ya corona, andũ navinyĩĩe, ũkwati nĩ mũtilĩku mũno, na nĩmeũ need ũtethyo nthĩnĩ ya biashara syoo nĩ kenda mokĩlye. Nĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma ũtũinĩ wa Mwĩsyanĩ, Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ Makali Mũlu nĩwamakũlya ene nthĩ, na mũno amanyĩw'a kuma kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Katĩ na ala matanakwata mũvothi wa kĩnandũ kya CDF kana bursaries kwĩthĩwa na ũmĩsyo, nũndũ ovisi wake nũendee na kũthĩnĩkĩa mĩvothi ĩsu, na amanyĩw'a kuma kĩlio mbunge kĩu kya Kĩtui kya Katĩ nĩmekwĩthĩwa maitetheka na mĩvothi ĩsu ya bursary mwainĩ wa 12. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. The ongoing construction of the expressway has resulted in numerous inconveniences to residents and business communities living and operating along the Mlolongo JKIA and Waiyaki Way areas. The contractor, China Road and Bridge Corporation, CRBC, and its subcontractors have failed to provide the necessary alternative drainage and sewerage diversions in parts of the project. During the construction, Mr. Speaker, several sewage lines have been destroyed. In addition, the contractor has dumped construction materials on sewer lines, leading to blockage and seeping of sewage waste to adjacent areas. For instance, Mr. Speaker, the Little Bee Kindergarten and the primary school along the Syokimau Lone Area access lane, the said schools have been affected and may be closed indefinitely since they are flooded with raw sewage, which also pose serious environmental and health hazard to the pupils and area residents. Honorable Speaker, I therefore, it is against this background that I seek for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Environment on the following. One, what measures are being put in place to avert the impending environmental and health hazards occasioned by the raw sewage spillage in the said area? Number two, what measures are in place to provide for sewer lines and other road infrastructure that will ensure proper drainage of the raw sewer waste along the diversions and in particular in Syokimau area? Number three, what urgent steps is the contractor taking to stop the spillage and ensure removal of the sewage waste from the said school's grounds, amongst other areas, so as to avert further damage? And four, could the committee consider conducting a site visit within the next 2 days to assess the magnitude of the damage and the cause that the relevant authorities to take action immediately? Na ĩndĩ eka mũsyaĩĩsya namba kwĩtya ũekeo nũndũ wa kũvulana kũu kwa mawasya ngewanĩ ĩsu, na wasya ũsu wĩ wa mũyũmbe wa Mavoko, Patrick Makau. Tũiendeea nĩ kana nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ, mũandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nĩwavika sokonĩ wa Kĩbwezi na atũmbanĩsya mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o. Mathooa ma amwe ma malĩu sokonĩ wa Kĩbwezi nĩmaendeea kwongeleka, mathooa ma angĩ maitheea, vala malĩu angĩ maendeea kũwa mũno, angĩ makwamĩte malikiti. Ũthoosya wa mbaa mboka ta mũchicha, nyũnyi na managu nũtuma atandĩthya aingĩ maikwata vaita ũndũ kũkyete, kumana na kwĩtha malĩu aa mena vata mũno kũla kwĩ athooi. Kĩndũ na kĩla Mary Wavitha Mũle, ũla nĩ mũtandĩthya wa mboka sokonĩ ũũ, ũkũweta ta kumana na kwĩthĩwa mathooa ma malĩu aa me ala andũ onthe matonya kũvikĩĩa. Malĩu ala Ngalĩkonĩ ya mbaa mboka ndonya kwasya mekũthi nĩ mbaa nyũnyi, managũ, mũchicha na sukuma. Malĩu aa mendeka nũndũ ũthooa waw'o nĩwaanĩte kĩla mũndũ, nũndũ mũndũ okĩte na silingi 30 nĩwakwata o mboka, wooka na mbaũ no ũkwata o mboka. O na ũu wĩ o vo, mathooa ma mboka ii nĩmekwongeleka na kũtheea ĩvinda kũthi yĩla ĩngĩ, kwĩanana na mũtandĩthya ũũ. Ene ma mĩũnda kũla tĩkumya me complained mbaa ndawa, wĩthĩa ethĩa nĩtwathi twĩũaa nyũnyi na 30, ĩngĩ maitwĩa nĩ 40, yu maitũtavya ũvoo wa ndawa kũnyithya mbee, kĩndũ kya mbee kĩw'ũ nĩ kĩoleku. Yu wĩthĩa nĩmatũtalĩĩla mayambatya mbaa mathooa ta nyũnyi, ũnĩ wĩthĩa nĩmatheeisye, na tĩyũmĩanĩsya o namo mailyĩ oou, nũndũ vai ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka. Namo atandĩthya ala mena makovisi kwa wingĩ no maendeea kũtala wasyo kumana na kwĩtha mboka ii ite kũũa mũno. Malĩu ala mate kũthi mũno nĩ ĩkovisi, nũndũ ĩkovisi ĩna thooa wĩ ĩũlũ, yambĩĩe thooa wa 70, 60, na thooa ũla wĩ nthĩ vyũ nĩ 40. Kĩndũ kĩla Mary Wavinya ũkũelesya ta kumana na kwĩthĩwa makovisi mena mũo mĩũndanĩ ĩla maumaa, na o ĩngĩ ngalama ila andũ ala maetaa makovisi aa makwataa mamaetete sokonĩ, nũndũ onthe ma makovisi ala matesawa sokonĩ ũũ maumaa nza wa kaunti ya Makueni. Nũndũ kũu kwitũ kũingwa. Kũyĩkwata, tũyĩkwata kwĩsĩla yumĩte Kĩkũyũ, na kũu kwitũ kũi kũndũ kũtonya ũvandwa ĩkovisi, nũndũ kĩw'ũ nĩ kĩnini. Kũu weethĩaa yũka na thooa wĩ ĩũlũ, na weethĩa andũ maikũsembany'a nayo mũno, kĩla mosembany'a nakyo no mboka ii greens ii syĩ vaa, ii sya thooa wa nthĩ. Atandĩthya ma manyanya namo nĩmakwata kĩndũ kya kũvukusa ngitĩ sokonĩ kumana na kwĩtha manyanya maingĩ maendee kwanangĩkĩa sokonĩ ũũ, kĩndũ kĩla kĩũweta kana ta kumana na wingĩ wamo sokonĩ, kĩndũ na kĩla kĩũlasimĩthya matewe kwa mathooa me nthĩ. Yo kĩla kĩtheeie mũno vyũ nĩ nyanya ĩndĩ, na nũndũ nayo ĩ kwa wingĩ, wĩthĩa kĩla ũmwe mekomanĩsya vaa soko, no ĩthĩa nĩyaasya market. Ũtonya ũkwata o manyanya ana na 10, nake ũngĩ vaya ita na thanthatũ. Yu ĩthĩa yu ĩna thooa wĩ nthĩ vyũ nyanya. Yu ĩthĩa maloli makomana vaa maingĩ, ma probox syaete vaa itatũ, na ĩndĩ vesa kwĩthĩa vena thooa wĩ ũtonya ũtethya mũndũ. Tũisisya amwe ma mathooa ma malĩu angĩ sokonĩ ũũ nĩ kana ĩkunia ya mbemba yatewa kwa silingi 2600, ĩkunia ya mboso mũthemba wa Nyayo yatewa kwa silingi 6800, mboso ya Kĩtuĩ yathi kwa silingi 7200, ĩkunia ya mwee yatewa kwa silingi 6300, ĩkunia ya wĩmbĩ yathi kwa silingi 7800, vala ĩkunia ya ndengũ yatewa kwa silingi 9000. Kĩlo kya nganũ kyatewa kwa silingi 50, nakyo kĩla kya njũkũ kyaũngamĩla kwa silingi 180. Vilingi Ndũnyũ kuma sokonĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge.